Chwng belai belai kheno tongthogo, sir no manwi phung kaham sir, phung kaham. Haikhe chwng tini haino hai lukurokni bagwi Tiprasa hukumu mukumu rwtuklai thani program pandao ma phailaijamani. Puila ono khapangni takhuksong bukhuksong naitongnai-rokno tamsogo tinini koklam pandao. Tinini koklamni kok bothoma chwng narwkha. Kosomo Bujon mungwi kaisa Tripura hasteni laibumao mung kotor hukumu mukumuni panda tongo. Abono twiwi tinini special koklam pandao chini logio sir tongo, borom gwnang Dilip Kumar Debbarma. Chwng tini bini thani specially Durga mwtai bai Hosomo Bujonni panda tai Tiprasarokni hukumu mukumu bai tamo kwrwngjak tong, abono twino special koklam pandao sir no koinani muchungnai, obono twi sir kisa chwngno srai srai khai khwnamani bagwi. Khulumkha. Prothom ang sana naio, chini bubagra song, chini laibuma onusare. O osa mwtai bo jora hoite chini bubagra song twi phaikha. Chini Subrai Raja, Trilochon Raja. Bini Trilochon khondo o Rajmala o chini laibuma swijak tongo. Je Trilochon amolo osa mwtai kaijak bai. Tar mane no Trilochon swkang hoite no abo o osa mwtai chini borok tili phailima. Trilochonni jora wngkha Jisu Khristo achaimani 3000 bosor swkang, tabuk hoite 5000 bosor swkang chini raja. Bo se osa mwtai kai aphuru, aphuru khe o jora khai Choitro maso kaio hinwi swijak tongo Rajmala o. Choitro maso orthat Basanti puja. Chwng jotono saimano Durga puja waini bosor waini wngo. Sarodiyo puja khe Sorot kalo obono bisi oro chol wngkha. Amoni swkang khe Basanti puja. Amoni swkang khe Basanti puja se Choitro maso. Bosonto kal wngo hinwi Basanti puja hinjago. Asole Durga mwtaini abo. Jemon Durga mwtai osongkho Sorot kalo hinwi Sarodiyo hinjakma haino. Chini bubagra song bai o osa mwtai chwng chini laibuma hoite saima mote no 5000 bosor swkang hoite chini dophani bubagra song osa mwtai no twi phainai. Hwnkhe osa mwtai khe tei kaisa, jehetu osa ba Durga bo juddhoni devi hisabe bono manijago. Raj raja rok se age o Durga puja khai, kaio. Sadharon borok kaiya. Hwnkhe jehetu osur Mohisasur no Durga Devi hamya shokti no bodh khaikha, mechen kha juddho o. Aboni bagwi no Durga no ba osa mwtai no juddhoni devi hisabe no chini bubagra song twi phai. Ekhon tabuk osa mwtai Sorot kalo khaijakma khe Ramchandra, nare Dapur jugni raja. Na Treta jugni raja. Ram, Rabonni juddhoni swkang Ramchandra bo osa mwtaino mwtai rikha. Nungoi o somoyo mane Uttorayonni somoi na Dokkhinayon, Uttorayon hinwi tongo. Mane salni porikroma, Dados chokro. Mane 12ta mas, mane sal ek jagao ek mas tongo, ek rasi o da. Amtwi khai gurijak sal. Hwnkhe 6 mas mwtairok thumani jora hinjago, 6 mas borok jagroto tongmani. Haikhe o Sarodiyo somoi khai mwtairok thumani jora. Hino no Ramchandra bono jagroto ma khaikhe okal budhon hino ta. Kintu original khai o Basanti puja se. Basanti puja mane tamo Durga puja na bo. Bosonto kaloni Basanti puja hinjago. Hwnkhe Ramchandra bo juddhoni swkang, juddho kwplai wngnani bagwi Rabon bai juddhoni swkang o wngkhono Durga Devi no mwtai rimani kok tongo. Hwnkhe chini bugra song Ramchandra Durga Devi no okal budhon rimani swkang hoite se chini rajarok osa mwtai twi phaio. Aboni bagwino O Rajmala swijak tongo, Choitro maso se Trilochon raja wng khlaio. Hwnkhe ageni simi abo choli phano Ramchandra okal bodon khaimani onek bosor pore se abo Sarodiyo, Sorot kalo khaijakmani o raida chalu. Hwnkhe kintu chini Rajbari Durgabari o Bosonto, Basanti mwtai bo ebong o Sarodiyo Durga mwtai. O duita mwtai no rijago. Choitro maso waisa, hai khe o Sorot kalo waisa. Hwnkhe Dosomi dino hosom bujon. Hosom bujon abo tamo khlaijak? Ang oro kaisa kok sana muchugo je chini rajarokni sonno bahini, original sonno bahini khe duita tongo. Ekta khe raja Droho bini logi je tuk phaimani sonno bahini, bono khe Khotriyo sonno bahini hinjago. Aboni pore oro phaimani pore Kirat deso khe Kuki sonno bahini hinwi tei kaisa sonno bahini khaijago. Obono prothom dike o duita sonno bahini tongo rajano. Aboni porborti kalo se nini o Pathan rok, Mughal rokno twiwi, wanjwi rok bo tongo, thuruksa rok bo rokha hapkha. Tarpore nini o je tamsi kamo, wngkha, tamsi kamo tei kaisa, o rongo tongnai rok, o girja tongmani da, Rani Bazar bisingo, tamsi kamo, ha? Moriam Nogor aro tongnai tamsi kamo, rajani sonno bahini tongnai. Are bini kok mata. Jai hok, amtwi kwbangma bahini rajani ulo khai sonno bahini khaijak kha do. Ulo khai Gurkha bahini bo tongo. Gurkhani, Gurkha regiment rok tongmani jaga sai mano ble. Hwnkhe original prothom diye khai Khotriyo sonno no asol bini sonno rok. Ampore Kuki sonno. Hwnkhe rajani sonno rok tamo chini raja rokni wngkha compulsory military service. Tabuk onek deso no nukjago abo tabuk jao Israel o juddo choli tongo. Aro kintu compulsory military service jotto sikla sikli no borok mane juddo ma thango. Chini oro bo haino raida tongo. Abono chini senapoti rok borok tongba kami kami se chongjak, elaka bittik chongjak. Nwng Senapoti para, omok Senapoti para, omok ko Sipai para, amtwi hwnwi chongjak ble. Hai khe ek ekta area o bini sonno bahini ni senapoti rok tong ta. Juddo phuru se bono nungjago. Hai khe o je jotto community ni je neta rok, mane community leader, je head, abo raja chongjak jotto jaga rok. Abo boro hoite phaikhe abo o juddo ni, juddo bighron bagwi no borok no senapoti chongmani, o senapoti no tini hoda okra wngbai kha ta. Age kintu borok senapoti se. Bujikha na, amtwi khe borok juddo hinkhe no borok nungjago. Hwnkhe chini borok ni ekta khub mane rwchapmani kaisa tongo. Kaijakmani por dino no juddo nuhun jaga thangmani. Abono twiwi o je gan rwchapmung tongo, Reser Khagra hinwi. Hwnkhe abo kaijakmani pore se bo juddo ma thangkha, hwnkhe bo phirok da phaino phaiya. Abo twi bini bihik belai belai kheno wngjakha. Lama onek kolok jora twi rukthai narwkkha bono. Aphuru je gan rwchapmani abo chini somaj o onek bikhato gan. Jai hok, tamo chwng Greek desh ni Macbeth kabyo rogo o je a jagani kabyo kahini rogo chwng nugo. Juddo khetro jate thangna nangya twi al chuwai bura, bura rok khe thangna nangya kho. Bujikha? Hwnkhe bo kirijak tei juddo thangna khe bura sajwk bai al chuwai tongkho. Mane jate juddo thangna nangya bagwi ta. Mane aphuru ek somoy Greek desh o bo compulsory military service tongmani. Juddo bigrong khaino raja nungkhaino aphuru mas ma thangnai je. Jara susto, mane sobol, mane jubo joto ma thango. Hwnkhe abono tabuk romni rajani sonno bahini borok hin sungkai agini jugo ta tabuk hai military training rijak apre sena camp o tongmani hai beton regular ri tingjak amtwiya. Borok sababik jibon japon khai tongo, kintu juddo bigro phuru borok khai aphuru nungjago, borok training rijago. Ostro chalonai training rijak borok. Jai hok, hwnkhe o je Dosomi din khe tamo? Bijoya Dosomi, mane baksa Dosera khlaio, mane Rabonno mechenwi Ram kwplai wngmani, Abo hino Dosera hino aborok khaio, abo Ramon no bod khai aborok tir bai. O Dosera phuru khai diba abo. Hai khe abono o concept no Durga Puja khe osur no bod khaio. Durga Dosomi ni dino kwplai wngmani sal. Abono Bijoya Dosomi hinjago, Bijoya mane jiti kha ta, mane osur no mechenwi o dino kwplai wngmani sal palaimani. O salno rwgwino chini bubagra song, o chini dophani, mane jeta chini Poncho Tripura, Poncho Khotriyo phano hindi. He, aborok jottoni hodarokno nuhunwi osani jora borokno borom rijago ebong borok bai koklam salaio. Bibhinno somosya twiwi borokni dukho kostorno rajarok khwnao aphuru. Bosoro waisa. Sir, ma question kha. Hosma puja no twi kwnwi kok bukhuk bai bukhuk sajakmani kaisa hwnkhe, swkango bubagra rok chobao thanani swkang, jeta sir nwng samani Reshiya khangrani kok, ang Reshiya khangrani kok kami kami thangwi phurai bui brindia thumwi tubumani. Tei kisa wngkha, bubagra Bir Bikram bai kwrwngjak Hosma puja. Omo simi hwnwi tei kaisa kothai tong je sao tongmani. Bubagra brindia ringwi nuyung mao tubuwi chobani swkang je chamani nwnglaimani osa mwtaino diyaiwi abono se Hosma puja hwnwi jeta boi rogo swijak nukmani abo le bwswk jotoi kubui wngwi man sir? Khwnadi, Thuruksarok bai prothom juddo nanglai phuru chini raja, o Jujarkha, bo emne khub juddha hinwi hinjago, bir juddha hinwi. Kintu o jorao raja khanaka Gor ni, Gor desni rajani onek sonno kwbang. Hwnkhe raja bwkha udur mudur wngjagwi juddo khainani kirijakha, sondhi khainani bagwi bo mane uansuk tongmani jora. Aphuru khai Maharani gosiya. Abo chini dophani bagwi, chini hani bagwi abo osommanjonok. Chwng juddha jati. Hinwi bo ang juddo thangnai hinwi joto awai khaibaidi deshbasi rokno hinwi sawino o juddo thangmani swkang bo misi, mothna, wak, tok rathawoi bishal bujon ayojon khaikha juddo thangmani swkang. Chini laibuma jeta tongo. Prothom Thuruksa Gor rajyoni sena, mane raja bai, Somrat Thuruksa ta, bo bai juddo wngmani somoio, he, chini raja kirijagwi sonno kwbangma chwng paiglak hinwi chongwi bo juddo thanani wng tongphuru khaino Maharani ang juddo thangnai. Nini nono raja kirijak phano tamo wngnai ang thangnai juddo khetro hinwi bo joto arrange khaino bo bishal bujon ayojon khaikha juddo thangmani swkang. Karon joto borok phirokjak phaimano phaimaya, tasara boni monobol barinani bagwi, he, chuak maikham rok khanikha, bujon charikha. Hinkhe obo hinkhe chini raja rok khwnadi. Onek hakchal hakchal tong ble. Raja bai to hothat khe malai le maya ble. Haikhe ekmatro juddo thangmani swkang malaio. Iyakha juddo kwplai wngwi phirok phai phuru malaio. Haikhe o duita occasion o charimani ghotona tongo. Mare Second World War o chini raja sonno rok Ditiyo Biswojuddo Ingreji ni pokho wngwi, he, nini Burma o Rangoon o thangwi juddo khaimani kwplai wngphani pore borok phirok phaikha, phirok phaiya kono o jaga ja Goria, aphuru khe Goria. Bishal kotor khe Goria puja wnglaikha lo Goria wngmani. Aboni pore no Goria rok khna ta. Hwnkhe aphuru bo raja borokno plane bai se British ni, mane plane bai se aphuru to airport tongo. Second World War o bono airport khaijak bwle. Haikhe Rangoon Kolkata phaikha, Kolkata ni pore Agartala borokno tubjakha. Bujikha? Haikhe obo duita le tongo chini laibuma o, juddo thangmani swkang bo charimani ko tongo, hwnkhe juddo ni kwplai wngmani omo to bisi brum brum no osa mwtai tongo. Haikhe o chini osa mwtai o tam rijak norok seng Durgabari, seng no se mwtai jago. Haino hai chini o chini Chodo Debta, Chibri mwtai ni aro bo o seng no hai khe berawi se mwtai rijak ble. O seng khai raja ni protik, Raj Singhason ni protik, Raj Shakti ni protik, o seng. Tang oro bo je singhasono, chini raja ni je singhason tongmani, Dhormoraj Yudhishthir bai rijakmani, aro bo sengono mwtai rijak ble. O mane bono bisorjon khai phaiwi, Twi tubu ekon aro bisorjon ma rio, gan salute ma rio. Hingkai o se seng bai Durga hingkai Chondini rup. Chondi montro sawi se o sengno mwtai ma rio. Karon o seng bai juddo khaio. Amono Raj Shaktini protik. Abono khotriyo, hingke khotrodhari, khotro mane khomota, sengno bo mane khotriyoni shokti hinwi porichoi rijago. Hingke aboni bagwino o Durga mwtai bai, Osa mwtai bai juddo debota hisabe somboro tongo. Chini agi rajarok juddo thangphuru khakla bo Chondino khai tango. Khakla bo se khawi twlangwi juddo khetro. Rajarok ageo rajarok nije soyong juddo khetro thangwi juddo ma khaio. Bujikha? Hingke juddo raja thwikha hinkai juddo jesuk sonno kwbangma tongphano, juddo bondo wng thango. Jekono pokhono raja jodi thwi thangkha hinkai. Karon command nei kwrwi wng thango. Haikhe no o Chondino tangwi tlang thang. Khe Chondino todi logi tongkhe mane juddo joy lab khai mano. Amo chini raja no age sara Bharat borso no aphuru rogo jara raja tongnai rok jotono kwplai raja bono mechen se maya amtwi hinwi hinlai phuk agio. Bujikha, o Chondi mwtai no twi ekono ba Durga no sob somoi twi juddo debota hinwi bo mani tongwi no abo wngkhana hinwi chonglai kha. Haikhe abono o Bijoya Dosomi no hosmo bujon hinjakmani. Khwnadi, agio ek rajani somoi ek wngo khai phikhe. Kintu jehetu chini rajarok juddo bigroh khainai bongsoni, sob somoino Ingres amol phaise juddo bondo wng thango. Aboni swkang jora thuruksani amol jora khai sudu juddo bigroh emon bisi bad kwrwi je bosoro juddo wngya. Amtwi kajei aphuru, aphuru rogono belai belai kheno o debi no mani phaimani ebong chini laibuma o chini raja no kwplai khaimani, kwplai wng phaimani kahini bai no o chini Osa mwtai kwrwng laijak. Chini dophani bisas je Osa mwtai ba Chondi aboni phan bai no chini raja rok kwplai wng mano. Sir, tei kisa kok, boi rok ma porimani, Osa bai Durga kaisa ya. Osa wngkha Tiprasani mwtai, bubagra rok agi chobani swkang Osa mwtai no khulumwi choba o thango. Phiya ba jephuru kubuni dophani borok Tripura o occupation wngkha ba influence wngkha, aboni yagulo se Osa no Durga ni protik hai khe Tiprasa rok ba Tripura haste o khulumjago, manijago hwnmani. Amo baksa baksa tongkha article rogo, boi rogo porimani amo rok mankha sir, amo le bujo tei kubui wngwi ma. Khwnadi, Osa mwtai borok hoite bung ani bektigoto mot. Isa. Isa hinkai Durgani tei kaisa bumung. Akhe Isa hoite no Osa, opobrongso wngwi wngkha na. Hakhe obo belai belai no kwcham wngkha bwle. Nwng naidi Durga no Bharat borso ek ek jaga o ek ek bumungo nungjago. Bujikha na? Orthat Devi rupe mwtai khaijakmani abo suru chini Bharat borso simi ya. Prithibini bibhinno deso no Devi no hoi juddo debota othoba nini dhorni debota hisabe mwtai khaijakmani Greek deso, Roman deso hindi, nini Misor rogo bo hindi ek somoi, bibhinno deso abo khaijakma nukjago. Hingkai chini Bharat borso bo naidi, oro Durga Puja choli tongphuru Nobo Durga hini Noboratri hini tei kaisa abo Durga Puja no, Durga ni noita rup, abo Noboratri ni khailaio Uttor Bharat phaijikma. Haikhe ek jaga o nwng South India thani, South India ni o dev devi ni mwtai rok bumung alada alada. Kaje obo Osa mwtai khwnadi, chini raja rok no ekta oro confuse tongo. Chini raja rok phaikha boroni phatarni. Nini chini laibuma jeta swijak tongo, nini Allahabad, Allahabad o tongmani se, Tribeni Songomo. A jaga se rajdhani tongmani, Protisthanpur hinwi. Aroni se Toklaigor Druho o Sagor Dibo phai ble o tabuk nini wngkha Sundorbon o area o. Hingkai chini raja song laibuma nugo jotono joggo khainai. 600 Khristabdo o joggo khaimani kotor khai, tabukbo o jogoni chinno joggo kundo rok tongkho. 1100 Khristabdo khaikha. Unukoti gana o ayang Chottogram, Chottogram ya Srihotto jela phaijago. Eka chini rajarok je jogo, hum jogo khainai bongsoni, abo to oitihasik promanito. Kintu prothomo borok Druho jokhon nini Sundor bono Sagor Dipo Kopil Munini asromo tongphuru, aro hinkhe no o dhyan khainai tantrik ni songsporse phaikha chini bubagrasong. Haiphuru kintu o jogono borok pokya. O aro 25 jon raja tong ekhono Kamrupo jokhon phaikha nini Brahmaputra nodini paro ditiyo tribek khaikha. Aphuru phaichapkha nini Kirat bai songsporse o. Chwng Kirat ya kintu. Oro kaisa chini borok bisingo ekta bhul dharona tongo, chwng Kirat hino, Kirat ya chwng. He, chehara ek kheno ek jat wng thaya bwle, nwng Mugulini chehara, bukung bara hino chwng ek kothai bukung bara hinlaio. Japanese bai Japan rok ek jat diba? Chehara to khe nwng Vietnamese bai Tiprasa rok ek jat diba? Haino haino o sak kuphur dophabo naidi, France bai Italy ni, England ni, bono chehara jotono ek bwle. Saran thaka physical feature, kintu borok ek jat ya bwle. Eka amtwi haino chwngbo confuse wngjak. Chwng asole o Uttor Purbanchol wngkha pradhanoto Kirat bhumi tongmani. O Kirat bhumio chwng habe kono Kirat ekta onchol dokhol khaiye kono chini raja ditiyo tribek khaikha. Haikhe chwng Kiratni songsporse phaikha. Ang tini sana nai o je hangnai dungnai chini tantrik ni o otro oncholo phaisa hap phaiya. Bujikha na? Abo tei kaisa wngkha nini o je nini Sundorbono, o je chini choto debta mwtai khainai rok borokni tubjak Rajmala swijak tongo. Sagor Dipe se tubjak borok. Borok montro kwrwng o mwtai ri mannai, ni o mwtai ni montro borok siwi hwnwi borokno tubmani raja. Borokni phai borok o bo hoi se. Kintu aboni swkango Allahabad jokhon protisthan puruk tongphuru, aphuru kintu jogo khainai bongsoni borok se. Khanadi, Arjo rok samni he, Khotriyo samni he. Khotriyo duita bedek no. Surjo bongso raja, Surjo raja no hoite chengoi je bongso sristi wngkha abo Surjo bongso. Chondro raja hoite chengoi je bongso sristi wngkha abo Chondro bongsi. O duita bedek no Khotriyo, borono original Aryan hinjago. Porborti somoi bono wngkha Arjo hinkha ta. Kintu prothomo borok Sonaton bhabe hinkhe bono Khotriyo se hinjago. Chini o dolil dostabej chini raja amolo Tiprasano jatite Khotriyo hinwi swi ble. Amo tongo dolil Khotriyo. Abo se chini porichoi tongmani age o. Tripura shobdo bo Tripur rajani amol hoite chwngo. Eke oro Tripura wngma bo Tripura Sundorni bumung hoite se. Tripur bai Tripura ek ya. Abo bo teisa confusion tongo. O Tripura bumung agini hoite tongo o jagao. Tripura, o jagani bumung Tripura Sundori mwtaini bumung oi. Kerala o bo kaisa Tripura ni mung tongo. Am bai bwswk am related da? Related no, abo khe Tripur, tinta pur. Tinta pur no twi se Tripur hinjago. Tripura. Agino pur. Pur mane durgota, sohor no hino, jaga no hino. Amtwi pur, pur shobdo no to. Ayang o tongo kwbangma, karon tamo ba chwng oro tei kaisa kok sai ma thai. South rok bai chini Tipra o onchol kwrwnglaimani onek age hoite no. Tam khai somudro pothe nwng nainai, nwng nainai di Chennai, o somudro pothe khai nwng uyang Kerala, Andhra Pradesh, suja phai di yang Orissa lai ekone phai ekone Bay of Bengal sokpai na bole. Haikhe obo hinjago Ram, Rabon juddho o, Lonkani juddho joy labh khaimani pore Ram Lokhon chwng bengte phirok. Uyang ta tabo Sita Kundo tongo o jaga o, Chittagong o. Ayang twi se somudro pothe phai kono yang twi khai se borok Ayodhya thango. Buji kha na? Abo kintu onek borok no uansuk oino jaga twi thangnai. Somudro poth twi joto sele sambo lagire somudro upokul twi mang se borok mane sohoj bhabe jogajog tong ble. Uyang mainland twi thana to osubida ble. Khe jai hok ang sana nai mankhai o hosmo bujon obo chini ekta hukumu mukumuni ongso, ebong abo chini osa mwtai bai kwrwngjak, ebong abo juddho joylab khaimani pore Bijoya Dosomi dino hamya soktino mechenwi, mane Mohisasur no mechenwi Durga joylab khaimani. Mane murkhe Bijoya Dosomi, bijoy lab khaimani sal hinoi raja o osani jora dosomi ninao bo chini somajpoti rung twi ekonoi raja bujon rio borokno, borom rio, somman rio. Ekhon rajano bo haino hai onek mane manwi rok aphuru chini dophani leader rok ba je headman rok borok rajano bo borok yapharo boni phosolni manwi hinwi jekunu ekta kaham manwi rajano riphu, abo riphaio. Haikhe amtwi khai rajarok bai projarokni, senapotirokni ba community leader rokni mane salsa malaiwi chalaimani panda, mane hamya soktini mechenoi kaham soktini joy wngmani salno rwgwi chini bubagra song je senapotirok bai juddo khaiwi jug jug romwi chini rajyono, chini sadhinotano rokha khaikha, kwtal kwtal desh joy khaikha. O senapotirokno porborti somoi borok hoda okra wngkha, juddo bigroho jokhon pai thangkha, hai phano borokni somajo somman tongo, borokno rajarok borom ri phaio. Hwnkhe a hukumu mukumu rwgwino tabuk chini Pradyut Kishore Manikya Bahadur, chini tabukni bubagra. Kwchar majaro Bharoto merge khaimani pore onek bochor romwi no hosma bujon khaijakya. Aga jehetu bubagra teisa phai ekheno chini dopha bai kwrwng phaikha. Thangnai 3 bochor bisik tam romwi o hosma bujon raja khai phaio. Hwnkhe taklai khai dosomi ni dino khai maliya, rajani ekta bishesh osubida tongmani bagwi boro sokpai maliya. Ang bagwi 2 tarik November o, phainai 2 tarik November o abo Manikya Kut o joto hoda okrokno twiwi chini bubagra aro borokno chanani bebosta khlainai ebong bo nije tongnai, aika jani somajpoti rok kok salainai bo. Hwnkhe sir, Tiprasa rok bai wanjwi rok o sombotaino kailaimani bwswk bisi rok pherlainai swkang ul? Kongso raja, borok hino Kongso raja, Bangla o prothom kai hino. Abo o tabukni purbo Banglani ekta jaga kwlai Borisal area paijak. Hwnkhe agi mo pura purbo Bharat, mane West Bengal, Orissa jora twi kwrwngwi omo entire purbo Bangla chini rajani odhine tongo se. Ebong tei kaisa tongo kwcham rajani bisingo Kuch raja. Kuch raja tei Tripura raja. Ebong Kuch rok bai chini kwrwnglaima tongo. Hoito abo chwng bai no ek, kuno ek somoyo ek tongmani chwng kaklai thangkha. Kuch Biharni Kuch raja, tabuk Rajbongso ro tongo. O Kuch Biharni raja age chini Tripura raja. Borokno kintu uyang khe Ohum raja soko onek pore se phaio. Ohumni swkang tongma Chutiya raja. Chutiya raja hin tongo bo Rajbongso. Hai khe abo bade nini joto raja o Kamrup o khaikha. O Kamrup o khaikhe bo Kuch bongso ni raja no. Bujikha Kamrup o area bo. Age oro te Tripura raja. Hai khe ek somoy obo pura chini ungkoni under tongma se. Hinkhe wanjwi rok o samo tei khene. Onek bosor mano wanjwi rok Banglani chini rajani proja hisabe borok tong phaikha. Hinkhe raja rok je mwtai atai twimani, abono proja rok sadharonoto onusoron khai ble. Raja rok omo khub kom no nukjago je raja rok projani dhormo no grohon khaimani. Rajani dhormono no projarok normally mano. Hai khe wanjwi si tini Sital Chandra Chakraborty si tini gosi tongo. Omo somogro Purbo Bharoto Hindu dhormoni prosar prosar khainai khetre ogroni bhumika nai chini Rajbongso si. Prothom Hindu, Sonaton Hindu dhormono prochar khainai otro onchol. Ogrodut hinkhe bo se, chini raja rok. Hinkhe abo oitihasik bhabe sotto. Kano wanjwi rok Hindu mani nung to sao Durga puja khaima bo. Ani proshno wanjwi rok Hindu mani buphuru hoite? Wanjwi Hindu mani buphuru hoite? Abo se swkang sagra di. Tabuk wanjwi rok chirikhok lai tong Durga mwtai chini ya hinoi. Saida man. Hudu Durga borok osur se boni raja tongmani. Mane oroni asol adibasi rok raja tongmani. Abono osur ni chehara kosom khe phunugo. Hai khe o Durga no khe borok khe Arjo Buri hinoi. O Arjo Buri ni riwi se mane o borokni shoktisali Mohisasur raja no butharo. Hini abo jur khai se chapok riwi Durga ni, Durga no kotor khe phunugoi. O jaga khaimani abo wanjwini culture o kwlaiya. Hino wanjwi rok se tabuk chiri khoklai tong bwle, osur se boni borok hino. Bujikha de? Hingke tabuk aste aste nukjak tong bwle. Durga puja kailaimani bo din bo suk balok khaba. Borok tagi ordek thuruksa amolo no 70% thuruksa paikha. Bujikha, Durga puja khainai to dure thak. O somoi borok Durga Turga ni bumung nana somoi kwrwi. Joto se thuruksa ni yakung kwlai yakung borok wngjak. Ekmatro tini Tripura ni rajyo ni bisingo jara proja tongnai Hindu wanjwi rok. Borok simi se khaimani mwtai. Hindu dev devi ni mwtai. Nwng tini sara Bangladesh o raja bai di khulujak, mondir kaijak, kwbangma tabuk rutung mannai. O mondir rok sab khai. Chini bubagra se khai ble, chini bubagra se twi phai ble. Brano moto pujari hisabe se borokno niyok khaio. Kaje abo thik ya je chwng wanjwi ni hoite Hindu dhormo nao Durga puja khaimani abono chwng nao Durga hinkai abo bibhinno bekha tongo. Durga, Durgo, te Durga. Durga tam khe wngkha borok abo bibhinno jon bibhinno rokom bekha khlai laio. Durga bahai khe wngkha bumung. Bujikha na? Aka Devi, Devi rupe. Juddho ni Devi. Bumung jesa bumung thung. Ek ek jaga ek bumung tongo. Ek ek basa bai ek rokom bumung tongo. Hingke juddho ni Devi hisabe chini bubagra rok twi phaikha ebong Ramchandra bo juddho ni Devi hisabe no bono nuhun kana ble, wngkha Rabon bai juddho ni swkang. Haikhe o raida no rugoi no chini borok no hari Ramchandra ni amolo je raida tongmani abo o raida no tino tabuk choli phai ble chini oro. Kintu o raida no wanjwi ni bisingo nukla. Sir, swkangni jorao jeta boirogo swijak manmani rwksawi, masing jora, haran saimani jora, Asing Kartik tal, mai kwtal, hugo ramani jora, mai mwtai chamani jora. Raja Bukayo Osoni mwtai kangalmani ta rwo. O rwchapmung bai, mai mwtaini rwchapmungni o koktang bai Osoni mwtaini bwswk halok kwrwngjak tong. Khanani, arono poriskar bwrwi. Osa mwtai sadharon borok rok kaimaya. Osa mwtaino sob somoi raja rok se kaio. He, chwngle chini samortho busuk tongja. Chwng khai mamita mwtai khai mai kwtal chao to, hukni mai kwtal chamani je mwtai. Abo simi se chwng khailaio. He, hom dom dom khe chwng chalai mano o jorao. Kintu osa mwtai le khainani chwng chukya. Mane raja se, abo raja rok se. He, raja raja sara amtum mwtai no khaimaya. Abo kumil bole, abo mwtai to borok 12 yari. 12 yari puja hin tam hinba. 12 jon yar miliwoi rang tisalai se borok prothom chenglaio. Aro hoite je club ni madhyome tabuk o puja phaisogwi bole 12 yari, 12 jon yar mililaiwi, 12 jon bondhu mililaiwi se borok, he, abo chenglaimani phole se sadharon borok rok ulo khai abo khaikha, jomindar rok khaikha, jara chuknai rok. Prothom rok, prothom dige tam khaibo, raja ni pore no ulo khai jomindar rok khaikha. Jara chuknai elakani je jomindar, bo kaina arambo khaikha. Akhe aboni pore se nini koijon jomindar le tongba. Hingkai sadharon borok porborti somoy khe pal mili le khaikha ta. Pal mili le khe rang mati hwnla rang nang ble. Nwng tabuk se ekta club bo mwtai khainai khai 50 lakh, 60 lakh, 70 lakh rok khoros khlai tongo. Hwnkhe o rang le saichung ri bai khe khaimani ba. Hwnkhe amtwi haino nwng to Durga Puja o chini Durga bari misip ma tano, pun ma tano. Hwnkhe aborok le sadharon borok khaimaya ble. Abo hinwi no o gan no rwchapjak ta. Sir, Osa bai Durga no kaisa no hinwi mano hai da, sir? Khwnadi, Durga, Osa, chwng tamo Osa hin, abo ang sai khwnaikha. Je Isa, Isa bo Durga ni tei kaisa bumung no. Nai nai di abo norok Google search khai mannai. Khai chwng Is hima bo Is, hwnkhe Shiv no hino, Bhogoban no hino. Chini borok Is, Is hinya diba? Asole abo buini dophani borok hai Bhogoban, hai Ishwar hinma se chwng khai Is hino. Chini borok khai. Tamo chwng abo hin. Age thun nosing, thun norsing jaga kwtalo, kunu bolong rogo, kunu jaga thun norsing hino chwng. Tamo thun Norosingho se. O Norosingho ekjon obotar. O bumung mwtaini bumung bahai khe chini borok sadharon o huk chanai bo sai mansa. Hai khe abo chwng kunu na kunu bhabe ageo Onek borokno chwng chongo, chwng uttor purbo ni Kirat bai kubuljak hwnwi. Kirat ni Sanskrit bai kubuljak. Abo thik ya. Chini bisingo emon onek kokthai tongo, emon onek raida tongo, jeta o elakani Kirat rok miliya. Omono proman je chwng kuchuk bosongni onno jagani hoite phaimani. Bujikha na? Onno jagani phaimani bolte sir bo jagani? Mongoliani. Abo onek kotor kok wngkha tongo. Siberia tongmani. Chandra Raja, chwng Chandra Raja. Prothom chini Rajmala swijak Chandra Raja. Chandra Raja hoite se phai ble. He. A Chandra ni bupha Otri, Otri ni bupha wngkha Brahma. Hingkhe Chandra hoite chengkhe Chandra Raja, prothom bo jaga raja tongmani. Rig Vedo swijak tongo. Bo jaga raja tongmani bo. U tabuk ko nini Mohorluk hinjago. Mohorluk jeta hinjakmani abo South Siberia. O South Siberia ni raja tongmani chini Chandra Raja. South Siberia taboro tabuk o je Russia ni ek ongso tabuk je Ukraine rok tongmani ei a jaga. Aro hoite Mongolia ni bisi chaila, Mongolia bo to Russia nanglaijak se. Mongolia hinkhe nini yango China. He, China laikhano India. Tibet twi khe yang hapkha. Sajak tongo Rig Ved ni mote o prithibi srishti ni swkang sudu twi simi se. Omo prithibi ta. Sudu twi simi se. O twi o prothom ha peplai nukjakmani abo Mongolia ni Ila porbot hinjago. Ila britto himani Ila porbot. Tabuk khai o porbot no bortoman khol Altai porbot hinjago. Ko o Ila porbot no prothom borok Brahma srishti khaio. Aro hoite abo khe Pitri lok hino, sorgo lok bo hino. O sorgo, sorgo himani Hindu sastro swijak tongmani abo nokha sakani sorgo ya. O sorgo wngkha o Pitri lok hinkhe o je Mongolia se. Mongolia no Ila britto. He, Altai porbot iko, iko. Hinkhe aro hoite se Doityo, Danob ebong Debota. He, borok ekei mane brother no borok takhukni bosongni no. Hinkhe o Danob, Doityo Danob bai Debota no juddo wngkha. 100 bochor wngkha, aro khe Debota rok mechenjakha. Mechenkhe Indro ni netritwe Brahma, Vishnu, borok jotono o Agni song jotono phailaikha India o. Aphuru khai o ha kwrwngjak, prithibi ni kunu jaga ha kwrwi aphuru. Mongolia hoite phaikha, phaikha hinkhe no nwng wngkho phaikha, India haphaikha. India haphaino omo kheno Matribhumi hinikha. Hingkhe Matribhumi hinphano borok rok tongo nukphaikha black skin ni borok rok. Bujikha na? O jaga borok tongo. Hingkhe phaikha hinkhe no oroni borok rok bono kena tei kaisa kok khnani. Borok oro phaiya kono teisa phirok thangkha kintu. Oro phaiwi teisa phirok thangkha. O Brahma desh, Brahma age o je Brahma desh abo Myanmar, abo Bharat nini ongso tongmani. Aro Brahma tonglangma hinwi no Brahma hinwi hinjago. Brahma desh hinjago bwla abo. Ulo se Burma, Burmese, ulo khe Myanmar wng phaikha. Abo original bumung nainai Burma se. Brahma, Brahma desh, Brahma tonglaimani. Haikhe arono hoite teisa Brahma, Chandra, Vishnu teisa phirok thangkha borok Surjo song. Teisa phirok thangkha hinkhe no teisa juddo khai borok bono Prithibhumi no uddar khaikha. Uddar khaikha hinkhe no aphuru prithibini paithak jaga o Mongoli hinjago. Aboni ayang narwk khai somudro tola se. Borok dakijak, borok dakijak. Abono tong ang tei khe kok sano chini borok rok kereng kotorma samani nokha kwlwi lai chao agi o, mai suk tini se rong bai sukjak to nokha kuchuk kai thango. Abo buphuruni kereng kotorma. Kuno ek somoi jokhon chwng kuno borok dhaka ekta jaga tongphuru, guha bing tongphuru, ophuruni kereng kotorma abo. Chwng je kothor bai mane kuplung amtwi jagao tong phaimani o sriti no abo sajago. Sir, Osa tei Durga, obono twi kwnwi kok tei kwnwi swngmung, sir nwng saka Isa Osa, mane phanni mwtai, chobani mwtai, aboni bagwi chobani swkang ba choba pai phai phai Osa mwtai no sawi hosmo bujon chao means Osa wngkha phanni mwtai. Tei kaisa phaisingo nukjakha, jeta tabuk wng tongmani Durga Puja ba Osa no twiwi, Parvati bwsa bwtwi twi buphang nogo berai thango. Omo wngkha Bangla ni jeta kothito chiracharito je chwng mane Tiprasa lukurok je khwnamani pori tongmani khe tongmani. Yang Tiprasa rokni culture ba Tiprasa ni kothito kokno rwgwi khe sajagwi tongo. chobani swkang ba chobani pai phai pai jeta mwtaino, phanni mwtaijwkno khulumwi suriwi diyai thangmani. Hwnkhe o kothito kok to different wng tongkha, sir, nwng tei tamo sanai? Khanadi, Parvati khe, Parvati ni Shiv borok kaijak. Parvati no khai o Himalaya porboto. Wansarok jeta sana nai. Himalaya porbot ni Parvati no ya, mane sosur bari ta. Mane Parvati khai somotol ni bwrwi, hai khe Shiv hingkhai Himalaya porboni hachuk tong, hachugo tongnai. He, hai khe Dokho rajani bwsajwk. He, o Dokho rajani bwsajwk hinwi no bo khai wanjwirok chongkha, o plane o tongnai, bono apon khai nakha ta abo boni borok bwrwi khai. Shiv hingkhai mane hachugo tongnai. Hingkhai Bangla o ekta wngo tongo, o Durga Puja ni somoi, osa ni somoi o bosor waisa beraina thangya diba? Hingkhai mai twi, bosor waisa beraina thangkha, onek bosor pore, bacha ba onek bosor pore thango, buma bupha chwngno thangmani. Hingkhe abo bai susawi no bono abo o Parvati bo Kailash porbot hoite no oro bini buphang buma buphang nogo beraina phaio o jorao bwsa bwtwi ni twi hinwi bono abo kok swnamlaima se. Asole tabuk masano hinlai tongo. Singho o otro oncholo maya kho. Abo phatarni singho bahai singhosa achukjak mwtai o devi o Bangla o kwtal se. Murti puja Bangla wngmani bisi balwi kho. Bangladesh o ba chini oro murti puja phaimani bisi balwi kho. Abo 1700, abo 1500 o Ingres ni amolo se phaikana, aboni swkang kwrwi. Murti puja bisi kwrwi, agi murti puja kaijak ya, murti hinjak ya, bo chini 14 devta murti hinjak ya, protik hinjago. Salogram sila no bo Bishnu hinjago. Tabuk Bishnu mwtai khe salogram sila se. Abo protik chinno se. Shivlingo abo bo murti ya. Abo khe protik hinjago. Ake o protik chinno prokriti ni bibhinno jinis o holong ta holong chung holong mwtai re diba. Abono no holong no sap khaya kono khaya na abono nini o Shivlingo wng lai kha tabuk. Holong hai ta. Ake amtwi kheno protik hisabe khai phaina. O murti taga hisabe yak 10 ta khai kono ostro sostro rijak rok. Abono je Durga ni rup haiya. Osa Durga agi kono murti se kwrwi. Buji kha da? Tao Bangali kothito kothoma bai abo, he. Kothito kothoma total juda wng tongkha. He, to juda wng phano abo to khna di. Onek golpo swiyo borok, onek kahini swiyo banogoi, onek upoynas swi bole abo kono bastobo thik kwrwi. Kintu chini bole gothokjak Ramchandra Treta jugni raja. Bo Rabon bai juddho ni swkang juddho joylab khaina bagwi mwtai rikha. Okal bono khe chini bubagra song bo juddho ni devi hisabe mwtai ri tongo. Hai khe bo abo chini mul Bharatiyo je sanskriti, je chini Sonatoni je line ni je bekha, abo mili tongo. Chini raja bo abono shokti, mane juddho ni devi hisabe no mwtai khai phai, twi phaio. Abono o osa mwtai ni nung nai di, o je misi boli rimani Durga pore bo somoyo. O Ostomi bai Nobomi ni kwcharo sondhi khono se. Hai kheno pore dino khaino, o chanani panda. Bijoya Dosomi. Tamo chalai bo Bijoya Dosomi kaham manwi rok tam pailai chalai ba. Abono bekha wngkha je o dino kwplai wngmani sal hamya shoktini mechano kwthar shokti joylab khaimani sal hino tongthoklaimani din. He, abono kubui. Abono kubui bole, oitihasik ba abono kubui. O wanjwi rok je bekha rimani, o bwkra nokni hoite buphang nogo phaio. Berenai. Abo khe borok, abo nini bastob jibon bai susawi, abo Durga no ekdom bodu hisabe chongwi wnglaima se. Acha sir, khe amtwi khe nai thangkha hwnkhe ekdom hachal je itihaso, ulo ta chwng da illegal immigration thangna hwnwi. Tamo kha. Baireni se phaio Bharat o. Khana di. Hwnkhe aphuru chwng Khana di, o Bharat borso o je tongnai rok, abo jotono phatar hwnwi phainai. O ha o to jotono phatar hwnwi phainai belai. Kintu prothom phainai khe Negro two o jaga o. Mane Africa ni Negro two. Negro ni pore wngkha no nini o wansa rok bahai wngkha ba, wansa jati Negro two, tarpore nini Dravid, Austric, Negro two, Austric, Dravid. Tarpore se borok o Mongolian, mane Induchi, Mongolian abo misron wngkha, o Kuch Bihar, Kuch rok twi khe Mongolian bwtwi hapjak. Aka abo pore se Alpine rok phaikha. Amo pore se o Ingre thuruksa rok phaikha. Amtukhai 10-12 ta jat ni bwthwi mili se wansa wngo tini. Songkor jat hinjago borok. Songkor jat hinjago. Onek pore boroni udbhob. Acha. Hingke chwng je aphuru phaiphuru twma basa salaina? Ang jodi ohong jodi ang wngkha hingkai. Ohong ang. Ohong. Ang. Mimile. Ohong ang. Are, Sanskrit o ohong bo tamo? Ang, ang himda. Ingreji khe tam hin I. I se. Se khe tamo? Chini kok bai. Ang sao. Bai borom phaikha sa. Ang sao. Mane grammatical are structure o milio. Hulok to chung hulok ni tong na. Chung oro phaima pore. Tibeto-Burmese language o misron wngkha. Kintu aboni swkang chini je original language tongmani tabukbo tongkhu o kokthairok. Tung tabuk salno sal hino. Greek rok sul hino. A bahai khe milikha nwng bekha ridi. Nwng khai Hindi khai to, Sanskrit khai Surya se hino. Chwng khai sal hino, Greek rok khai sul hino, sul hoite solar. Sul hoite se sun wngwi. Sul ni swkang, sun ni swkang sul se. Chwng khai sal hino. Abo bahai kwrwngnai. Siring kereng kothoma, ahare chwng je siring kereng kothoma. O je kuphuti tal bai kaijagoi, yongla bamani. O golpo bai Germany ni golpo, folktale bai khe mili. Prince Frog, Prince Frog hintu Germany ni folktale. Abo kisa sai khna ra kisa. Ekei no o yongla bao aro bo borokni bo. Kisa kisa pherlai phano mul wngkha thik no tongo. Abo bai khe mili. Thik no. Abo bahai khe mili wngwi tong uanama se je bo prithibini ek jaga, ek kuna o Europe o chwng oro tongo. Bahai khe mili. Salsa abo nukjaknai. Bujikha na? Salsa haino nukjaknai bahai khe chwng mailuma hino. Lithuania o loma hino, loma. Tamo bisa loma. Mailuma no chwng mailuma no himkhe bo loma hino. Mai oktaka loma hino. Bahai khe mili tong. Lithuania bai se bahai khe mili tong. Rutuknai khe chini kok khe tabuk bo onek English shobdo bai kwrwngjak, Sanskrit bai kwrwngjak. Chini bisingo onek shobdo tong. Ahari chwng 1000 bosor swkang kaklai phano nini kokthaio, nini kokthai 10-12 ta no tongnai. Tongnai ta. Abo kwcham shobdo wngwi tongnai ta. Tarpore bo Tripura ni itihas ni laibuma sadharonoto Rajmala hwnkhe itihas prosiddo kaisa laibumani puthi hinjaka. Hwnkhe abo tangwi Kokborok bai swijakliya hinwi question belai, belai, belai khe kai tongkha. Oboni kok phimung tamo hwnwi? Khana de, Bangla bhasani bikas buphuru. Bangla bhasa buphuru bikas wngba Ingrej amolo se. Ingrej amolo William Carey song Putnam College khaikha, kerani swnamma porikha, sikkani. Aphuru hoite chengjak bwle. Chini rajarok juddo bigroho khaimang, oro waisa, oro waisa, oro waisa salaimang tongwi buphuru sikkhani bikas wngnai. Haiphano agini dino sikha manino guruni nogo, guruni nogo thangbai sikha mani. Tokhono paithak rajarok English medium school prothom khaikha Agartala o, Tripura ni bibhinno jaga English medium bai se suru khaio prothomo. Bujikha na? Raja to chesta khaikha bwle onek school khulukjak aphuru. Tabuk je Agartala je tongo, BBI Hindi, KBI Hindi, nini o kwcham je school tongnai rok, Agartala Hindi kubuni subdivision abo joto raja khai kwlangmani. Kaje tangwi bang khna, Bangla bo khna di. Bangla bhasha Prakrit bhasha bai srishti. Chwng o uttor purba ni kona sao onek bosor chwng kwlai tongkha. Je karone E.F. Sandys, bo E.F. Sandys ya, James Long saka. Usuk din rogwi chwng naitugwi tongmo original Hindu culture, Hindu tradition no. O Rajmala manoi tabuk onek chwng sai mankha. O Rajmala oro khe Hindu tradition culture obo khe unmixed hinsa bo. Phatani kuno probhab influence hoite mukto. Oro khati nini Sonaton Hindu ni mane raidarok sai mankha hinwi. James Long analysis Rajmala pori nai. Ahino bo swikha. Unmixed ni. Tei kumur khe joto misrong thangbaikha. Jubraj chongjakmani raida. Raja rok kwbangma desio raja tongo. Jubraj koijon chong? Jubraj chongmani protha koijon raj poribar tong? Ebong jubraj chongmani singhason achukmani abo shastriyo bhabe boidik niyome o raida rok palai phainai bo rajbongso. Manipur raja rok kha khai jubraj to tong borokni. Bo rajniti ni o nini Bangla rogo Sen bongso, Pal bongso, abo Buddhist raja se borok o Bangla ni raja hinjak phano borok wansa raja diba? O Kongso raja rok wansa raja diba? Jotono phatar mankhe. Sen bongso boroni ba? Sen bongso to Onatongni rajbongso se. Bujikha na? Pal bongso khe boroni Rajasthan ni. Haikhe amtwi hai no. Khnadi chwng itihas ni onek kok khnadi, onek lama kolok porikroma khaiwi, bibhinno sanskriti culture bai misron wngwi, he, onek poriborton thango. Chwng tabuk nijeno, he, Tibeto Burmese, ang tini norok sao no, Encyclopedia of Languages, Cambridge University o. A jaga swijak tongo, Kokborok is a Indo-European branch, language branch hinwi swijak tongo. Abo gobesona khai. Tangwi a kok sa. Suniti Kumar Acharya, bini boyo swijak tongo. Chini obo, chini uchung wngko. Chini kok wngko hinwi. Chini Tibetan, Tibeto Burman. Tibeto Burman swi abo. Onek borokno bul bekha khaio. Tibeto Burman Buru no hinmano. Buru rokni bhasano hoito chwng adopt khaikha. Karon chwng Buru rok bai kunu Buru rok o a jaga, Assam o, Kamrup o tongphuru, he, borok tongruk thangkha aro. Chini raja bo phaikha yango, kintu borok tongruk thangkha. O jaga o borok bai je chini language, he, o misron wngkha. He, borokni no onek nini Tibeto Burmese onek kokthai rok chwng adopt khaikha, hapkha ta. Besi bwkha hapkha. Nwng tabukbo naidi, rutukha onek kokthai tongo chini bisingo, Sanskrit word hoite phaimani, Parsi word hoite phaimani, nini Chinese word hoite phaimani, root wngkha ta. Root word. He, root word ta. Nwng naina ba mukhang. Wansa khe mukh hino. Chukhe mukhang hino. Khang khe prefix, suffix, abo kang khe thangkha. Hoito prefix kangnai khe suffix kangnai. He, chwng mukchak hinmale. Mukchak hinmale chini borokno mukhang kachak. Mukchak. Mukh khe wansa kok da. Mukhang, mukhang, ta khangal. Khangal, borok khe gal hino. Chwngkhe khangal. Hwnkhe khang kak thangkha borok gal simi hino. Hakhe bahai khe mili tong ba? Chwng bono eyebrow hini da, brow. Mokol bori hini chwng, mokol bori. Bori ar Ingraji khe brow hino. Koiri, koiri bukhnai, curly. Curly bai koiri. Bahai khe mili. Tam bekha rinai. Ha? Tang hingke touch. Tek hingke twi. Som hingke salt. Lok hingke long. Aborok bahai khe mili. Aborok nugui no Ingrej sao, omo Tibeto Burmese ya. Obo oroni borok se, wansa rok se belai belai khe phunukna nai, chwngno Tibeto Burmese hinwi Kirat hinwi phunukna nai. Chini Debbarma rok Kirat ya. Chwng Kirat bongso ya, chini feature sompurno alada, chwng onek civilized. Wansa rok sai mano abo. Amtwi khe to nwng SD Burman, RD Burman hai borok asai mano, sara Bharat borsoni songit jogoto rajotwo khai thangkha. Borok je sur sristi khe kwlangkha abo man man. Khe do mano, karon abo Trihut ni hoite abo se raja rok agi ni hoite songit tokgo rok no na nai oro songit chorcha. Bohu bosor age hoite tongo. Sum de tini lawn tennis o bo single o bosok sa kakha. O lawn tennis khela chini Tripura raijo. Agi simi borok thunglaio. O je tini tabuk oro court kwrwi de tabuk Malanchogo, ei aro no raja molo lawn tennis court tongmani. Borok agi hoite thunglai phaio, abo hothat sakha wngya ni da. Chini borok rok nadi. Nwng IAS officer wng mano. Bujikha na? Kintu ekjon SD Burman swnamnani, RD Burman achainani, o uttor purbo te jara dopha tongo te koyek hajar bosor bo system glak. Wanjani bisi nokha 33 koti wansa tongo. Borokni level ni protibha ni achai thaka, achai kha tabuk jora twi. Abo chwng bolaina rwngya se chwng wnglai tong ble. Sir, paithago chapjakya kahai chini laibuma no twi lukurokno paithakni nini kok kwcharmung tamo tongmani kwlai sir? Are o laibuma keb bai swnamjak swijaya. Dolobe Narayan. Bo, boni pradhan kaj wngkha agini raj raja rokni kokno muitu narwknani. Abo Chinese raja rokni bo, boni court poet tongo. Age oral tradition hino. Age joto kisu no oral tradition. Oral tradition tamo nwng tini Rig Ved, Chatur Ved. Abo bukhuk bai bukhuk guru sisyono sao, guru sisyono phunuk kwlang amtwi khe se hajar hajar bosor choli phaimani. Hwnkhe abo aphuru likhito kwrwi bwle kisu. Abono hino oral tradition. Ulo phai se likhito rwgwi phaio. Amtwi heno chini rajbongshoni kahini bo bukhuk bai bukhuk, bukhuk bai bukhuk onek bosor romwi choli phaikha. Amtwi khe choli phaino ulo se abo Dhonu Manikya ni amolo 1500 Khristabdo o Sanskrit bai likhito rup rijago. Bujikha na? Abo kunu Brahmin rok chwngno Chandra Bongshini sawi torsanani bagwi kok tatal swimani abo thik ya. Chini abo o Raj Chontai no muitu manago. Prothom raja chakhai prothom sobha no bono sai ma kana rok. Bono purbo purush tam khailangkha, sabo tongmani. Abono no borok kono na kono babe ekta likhito narwk manu khna. Muitu narwk khe to kok din kolokni kok muitu narwk khe borok kisa je kono lipini saijo borok swi tingkhna. Abono kok borok o Rajmala tongmani hinjakmani. Hwnkhe asole abo o Chontai song kono na kono ekta symbol ba ekta kono use khaikha na bo muitu narwkna bo. Bujikha na, aro hoi thana ta bo. Abo to onek kok kwcham le. Hwnkhe abono chini laibumano poriya boino kaham khai. Chini Bharat borshoni Rig Ved, Chatur Ved, Puran rokno kaham khe poriya boino baksa torko khlai lai. Porina nang bwle, evidence nangnai bwle nini. Nwng asole no onuman uporo sakhai tongya bwle. Ang tabuk Osa mwtai nini Trilochon raja kaio hinmani ang da bano saba. Rajmala swijak tong bwle, tikhlai naidi. 5000 bosor swkango Osa mwtai kainai abo da kubui wngnai na 2-3 bosor, 200-300 bosor age hoite de dopha khai phainai borok Durga hinkha, homok hinkha, tomok kaitoni hinkha, tomok hinkha, abo da kubui wngnai. Tare nwng je 5000 bosor romwi je khai phainai bosongni bo Osa hinmani abono kubui wngnai. Porborti wngmani abono kubui hinwi chwng rommaya. Hwnkhe belai belai kheno hambai, aswk jora twi chwngno belai kheno sukrubwino samani kwlaikha, borokbo khna. Hwnkhe paithago chwng belai belai kheno hambai sir no, hwnkhe khulumkha sir. Tini ni program no orono mwthangkha.